قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу къардашлар, Аллагь буюрса, бугюн ваъза-насигьатыбыз шайтанны душманлыгъыны гьакъындан болажакъ, къардашлар. Мунда кёп гьикматлы затлар да бар, тергев бермеге тийишли болгъан. Мугьаммад алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде айта: «الشيطان يجري من ابن آدم مجرى الدم». Къан адамны къан тамурларында юрюйгенде йимик, шайтан да шо къан тамурларыны ичинде юрюйдюр деп айтды. Шончакъы да шайтан адамны янына ювукъдур деген затны айтмагъа сюе, къардашлар. Оьзге гьадисинде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «بعثت داعيا ومبلغا وليس إلي من الهداية شيء». Халкъны тюзленмекни гьакъында айтсакъ, дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, халкъны тюзленмек мени ихтиярымда тюгюлдюр, дей. Халкъны тюзленмек Аллагьны ихтиярындандыр. Тек Аллагьу Таала мени халкъгъа йибереген заманда, Аллагьу Таала мени халкъгъа йиберди, халкъны ислам динге чакъырмагъа деп айтып, ва ислам динни де халкъгъа етишдирсин деп айтып, дей. Мени борчум шу халкъгъа динни етишдирмек, амма о мен айтгъан затгъа тынглармы, тынгламасмы, тюз ёлгъа тюшерми, тюшмесми, о Аллагьны иши деп айтды, дей. «وخلق إبليس مزينا وليس إليه من الضلالة شيء». Шо халкъны тюз ёлгъа тюзленмеклик Аллагьны ихтиярында йимик, Мугьаммад алайгьиссалату вассалам ихтиярында тюгюл йимик, шо кюйде адамланы адашмакълыгъы да шайтанны ихтиярында тюгюлдюр. Аллагьу Таала шайтанны яратагъан заманда шо халкъны алдатмакъ учун, дюньяны шо халкъгъа арив гёрсетмек учун, шо дюньяны безендирмек учун яратды деп айтды. О саялы Аллагьу Таала бизге, о саялы шайтан бизге нечакъы боламыса да шо дюньяны арив гёрсете, шо дюньягъа алданып къалмасмы экен шулар деп айта. О саялы, къардашлар, Къуранда Аллагьу Таала айта шайтанны гьакъында: «بسم الله الرحمن الرحيم. إن الشيطان لكم عدو». Гьакъ кюйде шайтан сизге душмандыр. «فاتخذوه عدوا», сиз ону душман этип тутугъуз деп айтды. Гьали шайтан душман экенин англагъан заманда адамны гьакъылы яда гьакъылсызлыгъын нечик билмеге болады, къардашлар? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Гьакъыллы адамны аламатлары дёрт», — деп айтды. Мисал учун, билимсиз, бир чочкъа, бир къылыкъсыз адам шо адамны янына гелген заманда оьзюню йымышакълыгъындан шону оьтгерип бажарса, шо гьакъыллы адамны аламатыдыр деп айтды. Яда буса оьзю инсан бир хатагъа, бир гюнагь ишге тюшген заманда шо гюнагьдан чыгъып бажармакъ, къардашлар, шо да гьакъыллы адамны аламатыдыр. Аллагьу Таала оьзюне байлыкъ, мал берген заманда шо малны арив къайдада, Аллагь да, Пайхаммар да айтгъан кюйде, тийишли ёлда харжлап бажармакъ да, шо да гьакъыллы адамны аламатыдыр. Гьали бола чы бизинкилер, акъча, бирес кепеклер, акъчалар зат ювукъгъан заманда сразу гьарам ёлда харжлама башлай. Бириси хабарлай эди, хата тюгюл буса, Учкентде бир адам оьлген заманда мраморлардан сынташлар салгъан, адамлар урлап къоймасын деп видеокамера салгъан, о сынташны уьстюне алтын сув берилген уллу темир лист салгъан, ону уьстюне ата-анасыны атын язмагъа деп айтып, гьар гюн уборщица да берген дей, шону жувмагъа деп. Гьакъыллы адамны аламаты недир? Аллагьу Таала сагъа байлыкъ берген заманда тийишли ерине харжлап бажармакъ. Шулай исраф этеген адам, о гьакъылсызлыкъны аламатыдыр, къардашлар, нечакъы бай болса да. Сонг дёртюнчюсю гьакъыллы адамны аламаты — душманны къурдашны айырып бажармакъ. Кимдир сагъа душман, кимдир сагъа къурдаш. Биревлер бола, бир батсанлар булан къурдаш бола, ичегенлер, яман юрюгенлер булан къурдаш бола, сен сагъа жанымны да беремен, къанымны да беремен деп айтып. Сагъа шонда зарал бола, пайда бола, шону айырып билмей, шо адам гьакъыллы адам деп айтмай, къардашлар. Муна шулайдыр, къардашлар. Гьали биз эсгерген хабар, гьали мунда шайтан бизге душман, Аллагь да, Пайхаммар да гёрсетген ёл, Пайхаммар бизин юртдашыбыз, къардашлар. Гьали бу ерде мен сизге бир хабар эсгермеге сюемен. Иблис алейгьи лаънат кимни душман, къурдаш этип тута болгъан, кимни душман этип тута болгъан, къардашлар. Мунаббагьны уланы Вагьбун рагьимагьуллагь, Аллагь рагьмусу огъар болсун, хабарлай, къардашлар. Амараллагьу таала Иблис, бир керен Иблисге алейгьи лаънат, Иблисге Аллагьу Таала буюрду деп айта: «Сен Мугьаммад алейгьиссалату вассалам янына барып, огъар сора, сен ону янына бар, сагъа не айтса, айтгъан соравларына жавап берерсен», — деп айтды. Бек гьикматлы зат, къардашлар, муну маънасын ойлашып къарасакъ. Бу бара Иблис алейгьи лаънат Мугьаммад алейгьиссалату вассалам янына бир арив уллу гишини суратына гирип, ону бет гелпетине гирип, Мугьаммад алейгьиссалам янына баргъан заманда Пайхаммар алейгьиссалам сорай огъар: «Ман анта, сен кимсен?» — деп айта. Иблис алейгьи лаънат айта: «Ана Иблис, мен Иблисмен», — деп айтды дей. Гьали бу негьакъ гелмегенин англап, Пайхаммар алейгьиссалам огъар сорай деп айтды: «Лимаза жиъта, не учун, не саялы гелдинг мени уьстюме?» — деп айтды дей Пайхаммар алейгьиссалам. Бу айта: «Гьакъ биле Аллагьу Таала магъа буюрду, — деп айта. — Инналлагьа таала амарани ан атика, сени къырыйынга гел деп айтып магъа буюрду. Сен магъа не сорав берсенг, бары соравларынга сени жавап берермен», — деп айтды. О заман Мугьаммад алейгьиссалату вассалам бары халкъгъа да пайда болагъан кюйде айтды: «Я малъун, кам аъдаука мин уммати? Мени умматымда халкъны арасында нече адам бар, нече тайпа халкъ бар, сен оьзюнг душман этип тутгъан?» — деп айтып сорагъан дей. Значит, Пайхаммар Иблисге душман буса, значит, ислам динини ичинде лап да яхшы адамлар бар, къардашлар. Гьали оьзюню умматында яхшы адамлар ким экенин башгъалагъа билдирмеге сююп, Иблис, Пайхаммар алейгьиссалам сорай Иблис алейгьи лаънатгъа: «Мени умматымдагъы лап да сен оьзюнг душман тутгъан адам кимдир?» — деп айтып сорагъан дей. Иблис алейгьи лаънат айта: «Сени умматынгда магъа душман адамлар 15 адам бар», — деп айтды дей. «Ва аввалугьум анта». Шо 15 адамланы лап да биринчиси сенсен, я Расулаллагь. Къарагъыз, нечик адашмагъа герек? «Ва ма арсалнака илла рагьматан лил аламин». Бары аламлагъа рагьму болуп тюгюл сени йибермегеним деп айта Аллагьу Таала Къуранда. Нечик адашмагъа герек? Бары аламлагъа рагьму этип йиберген Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны душман этип тутмакъ учун. Иблис алейгьи лаънат айта: «Сен биринчи душманымсан», — дей. О заман: «Ва сани имаму адил». Экинчиси адилли имам дей. Гьали муна адилли имам деген заманда, мунда, къардашлар, дюньяда бары бусурманланы баш тутагъан бир имам бола. Ай, бусурманланы халифи бола, пачасы бола. Муну, бу маъна геле, къардашлар. Ай, бусурманланы, халкъны баш тутгъан гьакимлер деген зат айтмагъа сюе. Гьали мунда да гетмеге бола, къардашлар, гьалиги заманда халкъны баш тутгъан гьаким. Адилли имам деп айтды дей, адилли гьаким деп айтды дей Иблис алейгьи лаънат. Къарагъыз, къардашлар, гьакимлер адилли болгъан, болмакъ, адилли болса, Аллагьны алдында нечик уллу даражалар болма герек. Гьатта Иблис алейгьи лаънат Мугьаммад алейгьиссалату вассалам душман этип тутгъандан сонг, шу адилли гьакимни, адилли имамны душман этип тутмакъ учун. Пайхаммар алейгьиссаламдан сонг халкъны баш тутгъан гьакимни душман этип тутгъан Иблис алейгьи лаънат. Неге? Неге тюгюл эсе, гьакимлерден халкъгъа кёп пайда болмагъа болагъан саялы. Халкъда кёп яхшылыкъ болмагъа болагъан саялы. Пайхаммар алейгьиссаламдан сонг экинчилей сразу адилли гьакимни тутду дей, имамны тутду дей. Шо мени экинчилей, шо мени душманым деп айта. О саялы мен сююндюрме сюемен халкъны баш тутгъан гьакимлер ким болса да, Аллагь биллагь учун деп айтып, гьакимлик юрютюп бажарагъан адам бек уллу талайлы адамдыр. Аллагь биллагь учун деп айтып, гьакимлик юрютюп турагъан заманда, шо мен халкъгъа къуллукъ этемен деп шулай нияты болса, валлагьи, таллагьи, биллагьи, къардашлар, гьар алгъан пусуда, гьар басгъан абатына Аллагьу Таала уллу женнетлерде уллу даражалар бережек, къардашлар. О саялы ким болса да гьаким болгъан заманда халкъны гьайын этейим, халкъгъа яхшы болсун деп айтып да ишлеме къарама тарыкъ. Уьчюнчюсю, Иблис алейгьи лаънат айта, оьзю душман этип тутгъан адамны, гъанийюн мутавазиъ, юрекде оьктемлиги ёкъ бай адам деп айта. Неге? Иблис алейгьи лаънат юрегинде оьктемлиги ёкъ бай адамны душман этип тута. Неге тюгюл эсе, эгер де адамда байлыгъы бар буса, имканлыгъы бар буса, онгайлыкълары бар буса, юрекде оьктемлик деп айтагъан шу нас хасият да ёкъ буса, о бай адамдан нечакъы пайда болма бола халкъгъа? Нечакъы о бай адамдан халкъгъа яхшылыкъ болмагъа бола, къардашлар? Шу дюньяны токътамакълыгъы байланы байлыгъындан да тюгюлмю, къардашлар? О саялы байланы юрегинде шу Оьктемлик деп айтагъан нас хасият ёкъ заманда халкъгъа шонда кёп пайда болмакъ саялы, уьчюнчюлей, иблис алайгьи лаънат душман этип тутгъан адам, о юрегинде оьктемлик ёкъ бай адам деп айтды дей, къардашлар. Я Аллагь, бары да байлар шулай байлардан болма Аллагь насип этсин, я Аллагь. Дёртюнчюсю душман этип тутгъан адам тажиру садикъ, герти савдюгерчи деп айтды дей. Гьали савдюгер этеген заманда биз гёребиз, къардашлар, базаргъа барса, онда барса, нече тюрлю ялгъанлары бола. Экеви биревюне сёйлеген заманда момент кидать этме башлай, къардашлар. Гьар бир гесек алны хабарлай, бириси машинни сата, бир 6 айдан акъчасын бересен деп айтып, сатып алып эте. Беремен деп айтып, алып машинни башгъа адамгъа сатып, акъчаны алып гетип къалайым деп. А биринчи адамны да уьчюнчю адамны арасында уже эришив бар, ябушув бар. Адам савдюгерлик машгъул болгъан адам, гьалал болгъан заманда халкъны арасында баракат бола, малны баракаты бола, халкъны ишлери алгъа бара, жамаат ишлери алгъа бара. Шолай савдюгерчилер, сатыв-алывдан машгъул болгъан адамлар оьзюню ишин гьалал кюйде этме башлагъан заманда, шонда бусурман жамаатны, бусурман халкъны ишлери арив алгъа барагъан саялы, иблис алайгьи лаънат халкъгъа шулардан кёп яхшылыкъ бола тура деп айтып, дёртюнчю, шоланы душман этип тутду деп айтды. Гьали азмы, например, Ораза байрам болгъан заманда сразу багьаланы гётермеге башлай, къардашлар. Багьаланы гётерме башлагъан заманда, хыянат этме башлагъан заманда, ол шайтанны къурдаш, душманы тюгюл, олар шайтанны къурдашлары болуп гете, къардашлар. Бешинчиси, шайтан оьзю душман этип тутагъан, къардашлар, алиму мутахашшиъ. Аллагьдан къоркъагъан алим адам деп айтды. Аллагьдан алим адам къоркъгъан заманда, ондан да кёп халкъгъа пайда бола, ваъзасы бола, насигьаты бола, терс ёлгъа тюшген заманда айтып сёйлеп, эй, шулай, шу масъала шулай бола дагъы деп айтып, халкъны тюзлей, къардашлар. О саялы иблис алайгьи лаънат шону да душман этип тутду дей. Неге? Неге тюгюл эсе, шолардан халкъгъа кёп пайдасы тиеген саялы, къардашлар. Олай болгъандан сонг, биз шу сёзден англайбыз, халкъны, жамаатны гележеги юртну ичинде охугъанлар болмакъдыр. Халкъны, жамаатны гележеги юртгъа, мадрасагъа, Къуран охума, улан болсун, къыз яш болсун, бары иманы, исламда тарбиялагъан заманда, шолар арасында эр мадрасагъа тюшюп, илму да охуса, терс ёлгъа тюшегенлер бар буса, къынгыр ёлгъа барагъанлар бар буса, гьали гесек алды нечик бола, агъач да барып, ону атылта, муну оьлтюртюле, терс ёлгъа, бир къыйынлыкъгъа тюшген заманда, олар барып шулай соралмагъа адам да тапмайман, не этейим экен деп шулай ойлашагъан адамлар да бола, къардашлар. Эгер халкъ арасында шулай уллу адамлар болуп, эсли адамлар болуп, яхшы-яманны айырып билеген адамлар болуп, адамлар болгъан заманда, маслагьат болуп, башгъа оьзге затлар болуп, шулай насигьат этеген адам бар заманда юртну айрыча баракаты бола. Юртну ичинде уллу адамлар болса, уллу болуп турагъанлар да уллу болмагъа сюйсе, уллу болмагъа бажаргъан заманда халкъны, жамаатны къуршай шолар, къардашлар. Шондан кёп баракат бола. О саялы шондан, шолар, насигьат этеген адамлардан, арив сёйлеп, халкъны, жамаатны къуршап болагъан адамдан халкъгъа пайда болагъан саялы иблис алайгьи лаънат ону душман этип тутду деп айтды. Сонг, еттинчиси, юреги рагьмулу адам деп айтды, къардашлар. Юреги рагьмулу болмакъ уллу зат, къардашлар. Гьали оьзюгюз ойлашып къарагъыз. Гьали больницалагъа барабыз, уллу докторлар бар, яда гьакимлер бар, гьали возможность бар, имканлыгъы бар. Именно кёбюсю гьалда шоланы юреги йымышакъ болмакъ, йымышакъ тюгюл саялы, шоланы юреклери намарт болмакъ саялы тюгюл, кёп къыйынлыкълар бола. Эгер де арив ерде ишлейген адамлар, докторлар болуп, яда башгъа гьакимлер болуп, шоланы юреги йымышакъ болса, халкъгъа рагьмулу болгъан заманда шолардан кёп пайда болмаймы? О саялы иблис алайгьи лаънат айта болгъан: юреги йымышакъ, рагьмулу адам, шо да мени душманым деп айта. Сегизинчиси, Пайхаммар алайгьиссалам, иблис алайгьи лаънат душман этип тутгъан, къардашлар, гьакъ герти кюйде тавба этген адам. Ашап-ичип, сюйген кюйде дюньяны сюрюп тургъан адам, бар затны къоймай къоюп тавба этген. Шундан гючлю адам болурму? Оьзюгюз ойлашып къарагъыз. Нафс сюеген затны, нафсны леззетин де билген, шону татлилигин де билген, шону бары яхшылыгъын, бары затын да билген, енгиллигин, рагьатлыгъын да билген. Бары затны къоюп, мен шону къоярман деп айтып, тавба этип, Аллагьны ёлуна къайтгъан адамдан гючлю, игит адам болурму, къардашлар? Неге муну иблис алайгьи лаънат душман этип тута? Неге тюгюл эсе, шо адам бары да яман ёлуна къоюп, тавба этип, тюз ёлгъа тюшген заманда, шо башгъа гюнагь иш этип турагъан адамлагъа шо уьлгю бола, къардашлар. Олар шо адамлар тавба этип, тюз ёлгъа къайтды, мен де къайтайым деп, башгъалар да къайтма башлай. Именно башгъа халкъгъа шо уьлгю болагъан саялы иблис алайгьи лаънат шону душман этип тута. Тогъузунчу адам душман этип тутагъан гьарамдан сакъланагъан адам, къардашлар. Гьарамдан сакъланагъан адамны да иблис алайгьи лаънат душман этип тутгъан. Гьали оьзюгюз ойлашып къарагъыз. Бир мисал гелтирейим. Мисаллар да гелтирген заманда арив бола, къардашлар. Мисал учун, бир устаны чакъыра ишлемеге. Жумаларына ишлете, тийишип бир акъчасын бермей. Яда буса машина онгарагъан адамланы чакъыра, бириси кант этип къалгъан эди. Исламгъа инанмаса, уьч гюн ишлеген эди, тийишип бир акъчасын бермеди. Бир жумаланы узагъында чапдыра туруп, ябушагъан, эришеген гьалгъа чыкъды. Шу адам гьарамдан сакъланаман деп айта, къаркъарасы, хасият ёкъ заман нечакъы эришивлер бола, нечакъы татывсузлукълар бола, къардашлар. Алай гьакимлер, алай халкъгъа гелеген акъчаланы бир гесегин бер, хыйлы гьарам акъчалар кисесине сала. Уллу джиплеге мине, БМВлеге мине, уллу машинлеге мине, башгъа оьзге затны эте, къардашлар. Шолар мине, шолар зулму этеген саялы, гьарамдан сакъланагъан саялы тюгюл, хыйлы халкъгъа къыйынлыкъ бола. О саялы мунда иблис алайгьи лаънат гьарамдан сакъланагъан адамдан хыйлы халкъгъа пайда болмагъа болагъанын билген заманда, о иблис ону душман этип тутду, дей, къардашлар. 10-нчусу, иблис алайгьи лаънат душман этип тутагъан адам гьар заман намазы булан адам душман этип тутду, дей. Гьали алда мен намаз жувунмакъ гьакъында арт-артына уьч керен ваъза-насигьат этген эдим, къардашлар. Бу намаз жувунмакъ гиччи затмы экен деп эсине гелмеге бола. Тек булай алып къарагъан заманда бек уллу зат. Чюнки гьар заман адам намаз жувунмакъ булан даимчилик этген заманда шончакъы да кёп Аллагьны янында шо адамгъа рагьму болур, рагьмуну къапулары ачар Аллагьу Таала. Шогъар болуп турагъан рагьмуланы, яхшылыкъланы, шондан таба халкъгъа болагъан баракатланы гёрген заманда иблис алайгьи лаънат гьар заман шо намаз булан адамны душман этип тутар деп айтды. Шондан таба башгъалагъа баракат ювукъ къалмасын учун. 11-нчи адам душман этип тутагъан адам садагъа этеген адам, къардашлар. Чомарт адамлар, садагъа этеген адамлар. Гьали садагъа бизин халкъ, жамаат нечакъы бола буса да садагъа яхшы, Аллагь рази болсун, я Аллагь. Байларыбыз да садагъа эте, гёрдюк, Калимат гьажи агъайны гёрдюк, Калимат бажуну, ону яшларын гёрдюк. Сизин халкъны гёрдюк, къардашлар. Гюнагьын Аллагь гечсин, гечирип гетген бу Магьаммат да, Тапур Магьаммат деп айтсам да, Магьаммат да, къардаш, нечакъы уллу садагъалар этди. Сиз де халкъгъа нечакъы садагъалар этип де турасыз, къардашлар. Шу садагъа этген адамдан жамаат къуршалагъан саялы, шу садагъа этеген жамаат бар эди, шоланы халкъны гележеги бар саялы, шоланы иблис алайгьи лаънат душман этип тутду, дей. 12-нчи адам душман этип тутгъан арив хасият, арив къылыгъындан. Къуранда да айта, маънасы, Мугьаммад алайгьиссалату вассаламгъа Аллагьу Таала айта: «Сени арив хасиятынг, къылыгъынг болмагъан эди буса, сени къырыйынгда адамлар бары гетер эди». То есть арив къылыкъ болмакъ саялы ислам дини яйыла деген зат айта. Иблис сюерми дагъы, къардашлар, ислам дини яйылгъанны? О саялы арив къылыгъы булан адамны душман этип тутду, дей. 13-нчюсю, къардашлар, душман этип тутагъан адам халкъгъа пайдасы тийген адам. Халкъгъа пайдасы тийген адамны да душман этип тута, къардашлар. Гьали алда да айтып къалгъан, ёллагъа къарайгъан адамлар болуп, сувлагъа къарайгъан адамлар болуп, яда татавуллагъа къарайгъан адамлар болуп, яда ток теллеге, багъаналагъа къарайгъан адамлар болуп, шулай затлагъа къарайгъан, бу гьакимлеге де геле, башгъа оьзге адамлагъа геле, къардашлар. Шо халкъгъа оьзюне пайдасы тийген адамлар душмандыр шу иблис алайгьи лаънатгъа. 14-нчюсю, Къуранны гёнгюнден уьйренип, постоянно Къуранны охуп турагъан адамланы да душман этип тутду, дей. Гьали шуну, шу ерни бир де подчеркивать этмеге сюемен, къардашлар, юртубузда мадраса болмагъан. Гьали мадрасаны ичинде постоянно, гече-гюн деп айтагъанлай, постоянно Къуран охулуп тура. Шу мадрасаны ичинде Къуран охумакъны кёп баракаты бар, къардашлар. Аллагьу Таала бизин юртубузгъа гелмеге болагъан балалар бар буса, именно шу Къуран охуй турагъан, охугъан яшланы баракатына Аллагьу Таала бизден шу бары балаланы тайдыра. О саялы шу гьар заман Къуран охугъан адамлардан баракат болмакъ саялы, халкъгъа яхшылыкъ тиймек саялы, иблис алайгьи лаънат ону да душман этип тутду, дей. 15-нчиси, къардашлар, иблис алайгьи лаънат душман этип тутгъан гечелени ибадатларындан. Аллагьны эсгерип, Къуранлар охуп, салаватлар салып, зикрулар этип, тагьажжуд намазлар къылып, тёлевлер бар, тёлевлер булан ибадатларын оьтгерген адамланы да иблис алайгьи лаънат душман этип тутду, дей. Неге? Неге тюгюл эсе, гече ибадат этген заманда Аллагьу Таала о адамны дуасына жавап бере. О адамны дуасына жавап берген заманда бусурман адам яхшы дуалар эте чи, къардашлар. Халкъгъа яхшы болма башлай, о саялы гечени ибадатын оьтгерген адамланы да душман этип тутду деп айтмагъа герек, къардашлар. Дагъы да хыйлы арты да бар, шундан битирип къояйым. Я Аллагь, шунда биз этген ваъза-насигьатындан барыбызгъа да пайдаланма насип этсин. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугьу. Дагъы да айтып билдирмеге сюемен. До конца, ахырына ерли шу иш битмей туруп, алдан окъ да айтмагъа да сюймей эдим. Гьали шу биз гетген йыл акъча жыйдыкъ. шонда ёлну уьстюндеги топуракъны алмагъа деп айтып, шонда 40 метрни алабыз деп айтып сёйлегенде, нечик де онда бир тергеп зат этип къарагъан заманда 40 метр чыкъмай, 30 метрни алды. 30 метрни алып, 390 минг манатгъа, гьали бу сагьат шо ерни багьаларын айтса, почти 700 леге чыгъа деп айтып да сёйлей. Бу Изамутдинге де Аллагь рази болсун, бизге гьали болгъунча бизге къарап, чыдап токътагъан. Ондан къайры Изамутдин оьзюню янына 3 метр ярым да къошду. 30 метрни алдыкъ, дагъы да 3 метр ярым да къошду бизге. Аллагь рази болсун, этген садагъасын да Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Сизге и шону, шу алгъан топуракъны да полностью документлер этип, зелёнка этип, шу полностью бизин межитлени топурагъы болуп токътагъан, къардашлар. Я Аллагь, бары этген садагъаларыгъыз дюньягъызгъа да, ахыратгъа да пайдалы болсун. Салату жаназа, жаназа намазы бар. Амин. Къардашлар, шу сбор Амин. узатажакъбыз, Аллагь. Не забывай работать.